Hola a todos y bienvenidos a Carla Ivana y Bienestar. El día de hoy vamos a hablar acerca de bruxismo y tenemos un invitado muy especial. Así que si quieres saber un poco más de ese tema, quédate aquí con nosotros. Pero antes de empezar, no te olvides de suscribirte. Bueno, hola, estamos aquí nuevamente con el doctor Pedro María Jaramillo. Ustedes ya lo conocen, él es ortodoncista y profesor de la Universidad de Antioquia. Hoy queremos tocar un tema y es ese tema, doctor, cuando los pacientes llegan a consulta y nos cuentan que ellos sienten que están rechinando los dientes, que se sienten cansados como en esta zona. Cuéntenos eso qué es y cuáles son esos síntomas más frecuentes con los que llegan a consulta. Claro, es un tema de mucha actualidad por esta vida moderna que tenemos. Eso se llama, teóricamente lo llamamos como bruxismo. Sí, que muchos pacientes dicen que es el rechinamiento de los dientes. ¿Qué es eso? Eso es un movimiento involuntario de la mandíbula que tú no puedes controlar. Y lo manifestas moviendo la mandíbula de una manera inconsciente, con movimientos inapropiados que llevan a que tus dientes puedan sufrir desgastes o quebraditos de bordecitos, y se presenta, ahorita vamos a hablar de pronto, en las edades y miramos esto. Pero es el movimiento involuntario de tu mandíbula que tú no puedes controlar. Otra pregunta que yo tengo es si la clase de mordida que tienen las personas o el tipo de esmalte que tienen pueden ser causa del bruxismo. Mira, antes creíamos que las clases de mordidas llevaban a personas a bruxar más o bruxar menos. Hoy lo que se conoce es que no, las personas independientes de qué tipo de mordida tienen, bruxan. Voy al caso, un paciente que tenga la mandíbula muy grande o muy pequeñita o su tamaño sea normal, bruxa. Ese no es la causal del bruxismo. El esmalte, ¿qué es lo que pasa en muchas personas? Que hay personas que tienen defectos en el esmalte y cualquier bruxismo o cualquier apretamiento de sus dientes lleva un desgaste demasiado acelerado o con mayor velocidad, pero no es el tipo de esmalte el que te haga que bruxes o no bruxes o el tipo de mordida. Eso es otra cosa, otro concepto que hay que renovar para los pacientes, para los papás y para todo el público en general. Sí, porque normalmente se cree que es porque no tienen una buena mordida y el tratamiento para todo el mundo siempre es ortodoncia. Sí, ese no es el tratamiento. La ortodoncia no te va a solucionar el bruxismo. La ortodoncia tiene otros objetivos, pero no por hacerte ortodoncia dejas de bruxar. Y no porque te hiciste ortodoncia estás bruxando, no, es otro concepto diferente. Bueno, hablemos entonces cuáles serían las causas que puedan producir este bruxismo. Sí, hoy lo que hay, y en esta ciudad como es Medellín, vivimos, y la vida moderna de nosotros nos lleva muy estresados. Sí. Un profesor comentaba en una charla diciendo que hoy los niños son unos superhéroes y superbatalladores. A los 3 años ya saben 3 idiomas, ya tienen un magíster. En la vida moderna nos lleva a estar corriendo a mucha velocidad. Todos queremos siempre esa vida moderna que nos está llevando a un tema que todos tenemos, el estrés. El estrés. La mayor causa para el bruxómano hoy en niños, jóvenes y adultos es el estrés, es cómo manejamos nuestra ansiedad. Ese es el problema grande de nosotros. Entonces, bueno, ahora que mencionan a los niños y jóvenes, ¿cuál es la edad más común para que les dé el bruxismo o cualquier edad? Cualquier edad. Hay una cosa que tenemos que diferenciar. Sabemos que los niños y los bebés tienen una fase oral. En la fase oral, el niño, sabemos que chupan, se meten de pronto, chupan dedo, los hábitos orales. Esa fase oral, el niño también manifiesta movimiento. Eso no es bruxismo, eso no es bruxismo, eso es su fase oral del niño. El niño empieza su fase de bruxismo o puede tener síntomas de bruxismo cuando el niño ya es consciente de su estrés, de su forma de relacionarse con la sociedad. Entonces, hay niños que se relacionan o se estresan muy tempranamente. Voy al caso. Estrés en el colegio, estrés en su ámbito familiar, estrés en su sociedad, entonces empieza a manifestar. Uno podría decir que cuando la fase oral ya se empieza a eliminar y ya el niño es consciente,
Yo diría que uno puede hablar entre los 5 o 6 años, empieza a ver ya uno síntomas verdaderos de bruxismo. Perfecto. Pues ahí ya habría que consultar. Debemos consultar, pero esta consulta de bruxismo, no, digamos que el odontólogo es donde uno manifiesta que es bruxómano, pero los equipos de salud hoy deben estar teniendo sus psicólogos, digamos que su odontólogo, su odontopediatra, su grupo, cómo manejar el bruxismo hoy en un equipo, digamos que multidisciplinario, psicólogos, odontólogos, el médico, a ver por qué se está causando estrés. Preguntar a los papás, preguntar a los muchachos, preguntar cómo son sus relaciones en el colegio, su ansiedad, todo esto. Hay muchas teorías de eso, pero ese es el tratamiento que hoy se está manejando y la literatura que lo está manejando. El bruxismo no se puede manejar solamente por un odontólogo, hay que manejarlo en equipos de trabajo. Entonces aquí vamos viendo que es normal, pues puede pasar que una persona tuvo ortodoncia y siga manejando teniendo bruxismo. Va a ser... Totalmente. No le vamos a echar la culpa al ortodoncista. No le vamos a echar la culpa al ortodoncista. Claro. Él tuvo ortodoncia y sigue bruxando. Sí, hay que seguir buscándole por cuál es la razón. Exactamente, buscando cuál es la razón de por qué está bruxando y cómo lo vamos a manejar. Ajá. Bueno, entonces ahora toquemos un poquito cuáles son los síntomas o los signos con los que las personas pueden creer, porque hay veces personas bruxan y no saben. Entonces, ¿cómo podrían ellos darse cuenta o empezar como a creer que estaban padeciendo de bruxismo? Uno podría empezar con síntomas locales. Se están desgastando los dientes a una mayor velocidad de lo que se desgastan normalmente por la edad y por todo. Síntomas como dolor en los músculos de la cara, en los músculos de la cabeza y el cráneo, músculos en el cuello. El paciente relata que se levanta en un momento de la noche con cansancio en la cara. La pareja o la persona con que duerme él le dice que desgasta o rechina los dientes. Esos son bruxómanos. El paciente al amanecer se siente cansado cuando está desayunando, va a desayunar y se siente cansado de los dientes. Esos son síntomas que el paciente le manifiesta y que debes consultar porque eso no es lo normal en un funcionamiento craneofacial. Entonces, en odontología, ¿cuál es el tratamiento que se hace? Digamos que el equipo de odontología tiene una función muy precisa: evitar el desgaste de los dientes. Cuidar los dientes. Cuidar los dientes para que no sigan su desgaste. El odontólogo debe buscar hacer su examen completo y tener el paciente sano en la parte dental. Apenas esté sano, también puede utilizar diseños de placas que él considere la más adecuada para evitar el desgaste de los dientes, mas no va a solucionar el estrés. El estrés, como lo dijimos anteriormente, ya es el equipo interdisciplinario, su psicólogo, él verá si los maneja con un psicólogo, con un psiquiatra, posiblemente con un nutricionista. Hay varios que la persona debe hacer su equipo y trabajar y respetar y mirar los protocolos que él establece. Pero como odontología trabajaremos con placas y evitaremos el desgaste de sus dientes y de las restauraciones que el paciente ya haya tenido para evitar problemas. ¿Y las placas pueden ser usadas en niños pequeños? Sí, en los niños pequeños se puede utilizar como un paliativo para su desgaste de desarrollo dental. El hecho de tener la placa no interviene en su crecimiento y desarrollo, porque es temporal mientras vamos buscando la solución cognitiva de su comportamiento del niño, emocional, para que el niño pueda desarrollarse en esta sociedad y no tener el manejo del estrés. Claro que sí. Bueno, esperamos que con toda esta información que estamos recibiendo de parte del doctor Pedro, usted en su casa pueda mirar si usted cree que está padeciendo de bruxismo, si cree que ya de pronto tiene una solución, si es la adecuada la que le están presentando, o si alguno de sus hijos está presentando alguno de estos síntomas, debe consultar para que cuidemos sus dientes y para que también podamos encontrar cuál es la raíz del problema, ¿cierto? ¿Cuál es esa raíz que está provocando este bruxismo? Eso es. ¿Alguna recomendación? No, yo lo que digo es, consulte con su odontólogo, lleve una vida sana, una vida sin estrés y siga los consejos del canal de YouTube de ustedes para una vida sana que no haga uno vivir sin estrés. Claro que sí. Esa es la verdad, vivir sin estrés para no tener bruxismo. Bueno, muchas gracias doctor por estar aquí con nosotros y por todos los consejos que nos está dando. Ahí nos seguiremos viendo en el canal.
canal. Gracias, hasta la próxima oportunidad. Bueno, esperamos haberles resuelto las dudas más frecuentes y si ustedes tienen muchas más, no se olviden de dejarla acá abajo en los comentarios. Recuerden suscribirse, compartir este video y darle un like si les gustó. Los esperamos en nuestras redes sociales donde también podrán participar con preguntas. Los esperamos en el próximo video. ¡Chao!